Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel. E nou konmans avek bann gran tit pour konmanse, parey labitid. Trwa zennonm i perdi zot lavi dan enn bann aksidan loto ki'n annan lo highway ozordi. Dife i detri en lakaz konpletman Port Launay, personn pa'n ganny blese. Osi dan bilten tanto, Ralph Volcere, kandida prezidansyel endepandan dan premye round eleksyon e dirizan parti Lalyans Nouvo Sesel, i koz lo zot plan apre sa eleksyon e osi donn zot pwennvi lo desizyon dirizan US pour pa partisip dan sa dernyen round deba prezidansyel ki SBC i organize. Minister Ledikasyon i selebre lakonplisman bann ansenyan e aktivite dan kad lasemenn bann ansenyan. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. In annan de aksidan serye, enkli enn fatal lo highway Providence ki'n arive ozordi dan lespas 2 erdtan avek kanmarad. Dan premye aksidan, plizyer dimoun in raport lopital, serten avek blesir ase serye, e dan dezyenm aksidan, trwa zennonm in perdi zot lavi. Lapolis i dir ki sa i wityenm ka aksidan fatal ki rekorde sa lannen. Aksidan pli grav kot sa trwa zennonm in perdi zot lavi ti ariv ver 1 er apremidi lo highway, pa lwen avek landfill Providence. Sa lensidan in enplik de loto e dapre temwen, in posibleman enplik en pickup osi. Ziska la, lapolis pa'n konfirm detay sa aksidan avek SBC, enkli ki kantite dimoun ki ti enplike ladan e ki direksyon sa bann transpor ti pe ale. Me lapolis in kanmenm konfirm lanmor sa trwa zennonm e osi lefe ki sa i wityenm aksidan fatal pour sa lannen. Avek lenpak sa aksidan, serten dimoun ti al rann lapel lo semen e i osi annan ki ti pri dan transpor, kot servis tenny dife ek sovtaz ti bezwen entervenir pour liber zot. Dezyenm aksidan ti ariv pli boner, ver 11 er bomaten, dan zanmirant lotel L'Escale e Roche Caiman. Sa enn ti enplik trwa loto. Laba osi, nou pa'n ganny lenformasyon konbyen dimoun ti enplike, ouswa ki direksyon bann transpor ti pe fer. Me touzour dapre temwen, kat dimoun in ganny transporte lopital pour swen medikal. Laba osi, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz in bezwen entervenir pour retir en dimoun ki ti'n pri dan transpor. Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan in eksprim son sagrinasyon profon swivan sa bann aksidan ki'n annan ozordi. Lo lapar gouvernman e lepep Seselwa, Prezidan Ramkalawan in eksprim son kondoleans senser avek bann fanmir e bann pros ki dan dey. Mon panse e lapriyer avek bann fanmir ki dan dey, ki'n perdi zot pros. Konman en nasyon, nou sagren avek zot e debout an solidarite pandan sa moman douloure, Prezidan i dir. Prezidan Ramkalawan in osi swete ki tou bann ki'n ganny blese i reganny zot lafors e rekiper ase vit. Dan son mesaz, Prezidan in osi lans lapel avek tou dimoun ki servi semen pour vin pli vizilan e pran zot responsabilite pandan ki zot lo semen, e i dir ki sekirite lo semen i en responsabilite partaze. Lo son kote, Prezidan United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, e kandida prezidansyel, in osi eksprim son kondoleans profon swivan sa aksidan fatal ki'n arive ozordi, kot sa trwa zennonm in perdi zot lavi. Dan son mesaz, Dokter Herminie i dir i sagren pour aprann sa nouvel e son leker i al pour bann fanmir, zanmi e pros, e bann pros bann ki'n perdi zot lavi. Perdi en zanfan oubyen en pros i en douler ki ou pa kapab mazinen, e nasyon antye i andey avek zot, Msye Herminie i dir. Dokter Herminie in osi eksprim son senpati avek lafanmir tou lezot ki'n enplike dan sa aksidan e swet zot en rekiperasyon rapid e konplet. Dokter Herminie i termin son mesaz an dizan ki sak lavi ki perdi lo semen i en lavi ki ti'n kapab ganny sove. Konman en nasyon, nou devret fer tou pour amelyor sekirite lo nou bann semen e dan kominote. Dife in konpletman detri en lakaz trwa lasanm Port Launay ozordi apremidi, e sa lakaz i pa lwen avek laplenn foutbol Port Launay. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz i dir ki zot ti ganny koud telefonn ver 2er apremidi kot zot stasyon Victoria, e deswit lapel ti ganny, zot ti deplway en lekip ki ti lo standby Port Glaud an vi ki semen Beolière in fermen. Zot ti imedyatman al dan sa landrwa pour donn lasistans, e en water bowser fire tender ti'n osi ganny deplwaye sorti kot stasyon tenny dife an vil pour asiste avek provizyon delo adisyonnel pour tenny sa dife. SFRSA i dir ki ti pran apepre 2 minit pour premye fire tender ariv dan sa landrwa. E ler zot ti arive, dife ti'n konpletman anglouti sa lakaz. In pran apepre 10 minit pour met sa dife anba kontrol e apepre 1 erdtan edmi pour konpletman tenny li. Personn pa'n ganny dimal dan sa dife e lakoz dife pankor determinen, e parey dan bann ka dife, i annan lanket ki pe fer. Ansyen kandida endepandan Ralph Volcere e dirizan parti Lalyans Nouvo Sesel in koz lo zot plan apre sa eleksyon. Zot in osi donn zot pwennvi lo desizyon dirizan US pour pa partisip dan sa dernyen deba prezidansyel ki SBC i organize. Bon, Msye Hermitte, eleksyon in terminen Dimans avek premye round e nou pe al dan dezyenm round. E zot parti, nou konnen, nepli dan race. What's the way forward la avek parti? LNS i kontinyen konman en parti politik. E nou konnen la pour dir i annan sa de gran konpetiter, LDS avek US. E i annan bann diskisyon ki pe deroule la avek leadership, me osi, mon bezwen dir, avek serten endividi dan parti, kot pour gete ki oryantasyon ki zot pou fer. Me at the end of the day, se parti li anba son striktir ki pou deside ki oryantasyon nou pou ale. Eski nou pou al anver LDS oubyen anver US? E dan nou press release, nou dir, pour dir nou pou al anver en parti ki annan preski menm belief avek nou, akoz napa ki pou parey egzakteman, preski menm belief avek nou, ki anliny avek nou manifesto, ki pare pour take up bann issues of TRNUC pour anmenn closure, ki pare pour take up the issue of Aldabra osi, parski nou vwar kote politik in ganny fer avek Aldabra. Nou osi anvi vwar konman bann gran liny en gouvernman linite nasyonal e avek en Lasanble balanse. Nou ti anvi swete ki Lasanble ti pli balanse, me lepep in donn son verdik e nou, nou bezwen respekte sa dan en prosesis demokratik. E parey mon dir, bann diskisyon i ankor pe go on e nou, nou ava pran en pozisyon ler bann diskisyon in fini, petet by semenn prosenn, nou ava fer en nouvo press release. E pour napa en deba prezidansyel, pozisyon lo la? Sa mon krwar i en size enteresan. Pour napa en desizyon, en deba prezidansyel. E mon krwar se LDS menm li atraver son kandida prezidansyel, Msye Ramkalawan, ki'n, si ou le, inisye sa deba prezidansyel dan son parkour politik. E in etonn bokou dimoun ki i pa'n pare pour li pran par dan sa premye round kont set lezot kandida prezidansyel ki ti annan. Msye Ramkalawan li menm li in defeat son purpose. I ti dir pour dir, si ou ti annan 26 kandida dan distrik, alor i ti pou vini, i ti ava diskit avek sa bann parti. Me la ki pozisyon i ete? Be napa 26 kandida ki'n ganny elekte li. E likewise, mon bezwen dir osi, US ki annan en pe plis osi, i napa. E mwan mon dakor avek sa desizyon ki Dokter Herminie in pran konman kandida prezidansyel US, ki i pa partisip dan sa deba prezidansyel. Msye Ramkalawan, konman Prezidan Sesel, i ti devret set the example. Ki ou reaksyon lo lefet ki Dokter Herminie pa pe partisip dan deba ki pe fer avek Wavel Ramkalawan? Non, be mwan mon krwar pour dir son desizyon i bon pour pa partisip dan sa deba, akoz right from the word go, ok? Ti annan en deba ki'n ganny organize, e i parey pour dir ou en tim pe partisip dan en lig, ok? Be si ou pa partisip dan lig, pour konn ou lafors vizavi bann original players, ou pa kapab ganny catapulted into the final straight away. Parey dir in ariv dan final. Be in ariv dan final, i pa'n zwe lig. An vi ki ou pa'n reisi fer li dan eleksyon la, ki ou plan pou? Mon ti met mon azanda deor, mon eksplik dimoun pour dir mwan, mon en kandida ki pe debout kont koripsyon, epi pour al rod larzan vole, me paret mwan Seselwa pa'n tro enterese avek sa, zot in pli enterese avek politik partizan, akoz ou war pour dir zot in siport sa de gro parti, e bann lezot pti parti, ek bann lezot kandida endepandan, pa'n ganny sa sipor soule ki nou ti a voudre zot gannyen. Ok? Mwan, prezan, mon step aside e mon pou vey byen ki arive dan sa dezyenm round. E mon more or less fer mon lide ki mannyer, ki direksyon mon pou ale, mwan, dan dezyenm round. E mon direksyon, mon pe al fer en swa pour Sesel. Eski ou'n fer okenn lalyans ek okenn parti? Non, lalyans, mon pa pou fer, akoz mon krwar tou dimoun Seselwa i konn mwan. Mon kontan debout endepandan, solo, me selman lefe ki i annan de parti, ok, dan final, mon pou bezwen at least donn mon sipor enn ant le de, wi. Eski ou'n ganny kontakte par okenn dimoun? Wi, wi, mon'n ganny kontakte, mon bezwen fran e koz laverite, akoz mwan en boug ki koz laverite, mon kontan dir pour dir mwan mon koz laverite, mon kontan dir lepep egzakteman ki pe arive pour zot konnen byen. E mon'n ganny kontakte avek tou le de parti e mon'n zwenn avek zot bann leaders e mon'n asize, nou'n diskite, nou'n ganny en bon diskisyon. E mwan, going forward, mon a fer desizyon ki kote mwan mon pou ale. E i pa pou lontan sa. Mon krwar kekfwa avan semenn prosenn, avan Lendi, mon ava les lepep konnen egzakteman ki direksyon mon pou ale. E mon desizyon, mon asir zot, i pour Sesel e lepep Seselwa. Minister Ledikasyon i rekonpans ansenyan ki'n fer 25 an dan lansennyman e osi bann ansenyan ki'n pran oubyen ki pe al pran zot retret. Sa seremoni ti fer kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay dan kad lasemenn bann ansenyan. Ansenyan avek pli long letan servis e in fini pran son retret, i Marie Esther, ki'n fer 46 an dan sa profesyon. Son vwayaz ti konmans an 1979 konman en supply teacher kot lekol Saint Jean Bosco, letan i ti annan 16 an. Devret en dimoun ki kontan ekoute, annan sa pasyans, konpran ou zanfan pour ou kapab ed zot, pour zot kapab epanouir zot osi dan lavi. Pa tou zanfan ki parey, i annan zanfan ki sorti avek son problenm dan lakour. Menm ler ou rankontre problenm avek paran menm, ou bezwen konnen ki mannyer ou pou adres ou paran, akoz enn ler paran ler i vini, i vin en mannyer li pour li atak ou. Me selman fodre ou konnen ki mannyer ou pou kalme ou paran, apre pour kapab aziste ou, pour kapab travay avek zot zanfan. Direktris lekol primer Baie Sainte Anne, Monique Lesperance, li i pe al pran son retret an Zanvye lannen prosen. I ti konmans son karyer an 1983 kot lekol Grand Anse Praslin Primer. Ou bezwen pran en desizyon dan lavi pour dir i ariv en pwen ou bezwen donn laplas en zenn. Ou'n donn tou pour 42 an, mon'n en teacher, mon'n kordinater, mon'n deputy, mon'n head teacher. So, letan in arive pour mwan al poz en pti pe prezan. An premye lye, si ou le vin en teacher, ou bezwen annan pasyans. Apre, ou bezwen annan lanmour pour zanfan. Ou ava koze annan zanfan ki pou vini, pou may ou, fodre ou pe montre li pour dir ou kontan li, even si en zanfan ki pou fer, i pe fer problenm tou lazournen dan laklas, me ou bezwen montre li pour dir he is valued or she is valued. Sa de ansenyan ti ganny rekonpanse pandan 35yenm edisyon pour onor bann ansenyan ki'n dan sa profesyon pour 25 an, e osi bann ansenyan ki'n pran oubyen pe al pran zot retret. Nou seremoni se ki bann ansenyan ki'n termin zot karyer pour rezon lasante ti osi resevwar en rekonpans. Dan son ladres kot sa seremoni, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, i swete ki bann zenn ansenyan i ganny lenspirasyon pour reste dan sa profesyon. Nou'n anmenn avek nou apremidi en pe bann ansenyan en pe pli zenn, akoz nou anvi atraver sa seremoni, zot osi zot ganny enspire pour servi sa pei bokou ankor, bokou plis letan, atraver zot dedikasyon, atraver zot volonte. Zot dan en profesyon manifik, en profesyon ki tou dimoun pou rod zot, tou lorganizasyon pou rod zot, akoz sa formasyon ki zot gannyen dan lansennyman, i en formasyon ki konplet. E ler i ti pran laparol, Prezidan Wavel Ramkalawan ti remersye sa bann ansenyan pour zot devosyon. Zot tou ki pe selebre 25 an dan servis, ki pou dir nou admir zot devosyon, sa lafors ki zot in mete, e sa lanmour ki zot in annan pour nou bann zanfan, pour bann teachers ki pe retire. Mon swete ki dan zot retirement, zot pa ava abandonn tou sa bann bon kalite ki zot annan konman teachers, me si zot kapab ed bann zanfan pour donn bann private tuition, silvouple fer li. Sa seremoni i form parti plizyer aktivite dan kad Lasemenn Ansenyan. Alokazyon Lazournen Enternasyonal bann Ansenyan ki tonm le 5 Oktob, Minis pour Ledikasyon in fer vizit dan de lekol prive e sa i form parti bann vizit ki Minis i abitye al fer kot bann lekol tou le lannen pour montre sipor Minister Ledikasyon anver bann ansenyan. Premye lekol pour resevwar Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti Inner Hearts Pre-Primary School, Rock Lane. Avan vizit ti konmanse, ti annan en rasanbleman kot bann etidyan ti'n prepar poenm ek sanson pour zot bann ansenyan. We laugh out loud, we clap our hands, we jump and dance, to music dance. I love my teacher, yes I do. Ler rasanbleman ti terminen, Laminis ti pas kot bann laklas e ti enterakte avek bann ansenyan. E dezyenm lekol ki Minis ti vizite ti The Children's House Montessori Bel Air. Minis ti konmans avek vizit kot in ganny sans enterakte avek bann etidyan e osi ansenyan. Spend a day, yeah, to see them, not just, but perhaps to get to know different. Apre sa, zot ti groupe pour sant bann sanson e osi donn bann kouronn bann ansenyan. Dokter Justin Valentin, Minis pour Ledikasyon, in remersye tou bann ansenyan pour zot pasyon e dedikasyon anver zot profesyon ki zwe en rol tre enportan dan laprantisaz bann zanfan. Me tou le lannen ki'n arive mon'n pas dan bann state school. Me sa lannen mon dir, mon ava pour Teachers' Day pas osi kot bann private institutions, akoz bann private school, akoz si ou gete, zot osi dan private school, i annan en gran poursantaz, ou konnen, bann teachers ki pe kontribye akoz sa lannen, tenm ki UNESCO in swazir, si ou le, bann lafors ki ou bezwen pour devlop lasosyete. Donk, nou annan en gran poursantaz bann etidyan Seselwa ki dan sa bann lekol. Donk, mon anvi partaz sa lazournen osi avek zot, ki bann ansenyan, zot osi zot ava santi zot part dan sa lafet ki nou pe selebre, akoz parey mon dir, sa i lafet ansenyan. I pa lafet zis bann ansenyan state school, me lafet ansenyan an zeneral enternasyonal. So, ou bezwen, ou donn zot en pe, ben, pli lekleraz. Donk, apre osi sa de lekol, sa de lenstitisyon spesifikman, lekol Inter Heart Pre and Primary School avek The Children House, e sa de lekol ki'n envit mwan pour en pe letan. Be la mon dir, be ok, ozordi en lokazyon vreman spesyal, en lokazyon ki mon kapab al kot zot e nou ansanm nou fer bann diskisyon. Zot in montre nou en pe dan zot bann aktivite ki zot fer, nou ganny sans vwar zot laklas, tousala. Donk, i parti sa selebrasyon ki nou anvi fer. Pour lasemenn ansenyan sa lannen, lekol primer Grand Anse Praslin in organiz en lasanble spesyal e apre sa lasanble, in annan en seremoni kot zot in prezant tokenn lapresyasyon e sertifika avek bann ansenyan ki annan 5 an servis ou plis dan sa profesyon. Pour sa lokazyon spesyal pour lasemenn ansenyan, in annan en lasanble spesyal ki'n ganny organize kot lekol primer Grand Anse Praslin, kot bann etidyan in partisip dan diferan performans tel ki poenm ek ladans. Zis apre lasanble spesyal, direktris sa lekol, Miss Lina Lesperance, ti fer en pti seremoni avek bann ansenyan. E la bann ansenyan ki annan 5 an, 10 an e 20 an ti ganny prezante avek zot sertifika ek en pti kado. An tou, i annan senk ansenyan ki'n ganny rekonpanse. Sa i Samuel Vin Lalji ki'n fer 5 an, Tahani Morgan ki'n fer 10 an, e Félix Lesperance, Lucian Ali e Tracy César, zot tou le trwa zot in fer 20 an dan lansennyman. I en metye ki pa fasil. Fodre ou annan bokou devouman, bokou lankourazman osi. Me selman pour bann ki pe vini, mon a dir zot annan bokou pasyans, annan lanmour pour zanfan. Pa zis lanmour pour travay, lanmour pour larzan, me lanmour pour zanfan osi. Lanmour pour annan sa dedikasyon pour ou leve tou le bomaten, pour ou vin travay. Miss Lesperance i dir ki tou keksoz in deroul byen e i pas en mesaz avek bann ansenyan. Pour kote award, toulezan nou award nou bann teacher ki konplet 5 an, 10 an, 15 an, 20 an, an montan, bann laz ron. E sa nou fer li pour nou ensure ki nou valoriz nou bann teachers, nou donn zot en pti rekonpans pour zot bon travay ki zot fer. Bon, mon annan 32 an servis e mon kontan mon profesyon, ki mon pou dir avek tou mon bann ansenyan, annou ankouraze pour nou kontinyen travay avek nou bann zanfan, akoz menm si i en profesyon ki pa fasil, me selman avek nou devosyon, nou determinasyon, nou a kapab kontinyen elve nou bann zanfan, edik nou bann zanfan byen. E alor mon demann bokou bann zenes pour pran sa profesyon. E lo lapar Council, PTA e lekol Grand Anse, mon swet tou teachers Happy Teachers Day. Pour lasware, bann ansenyan lekol primer Grand Anse Praslin in zwenn ansanm pour en dinen spesyal. Anbasader Gervais Moumou in prezant son dokiman akreditasyon avek Prens Mohammed bin Salman Al Saud, Prens Eritye e Premye Minis Larabi Saoudit, konman anbasader non-rezidan Repiblik Sesel. Sa seremoni ti fer kot Pale Al Yamama dan kapital Riyad. Pandan sa seremoni, Anbasader Moumou in transmet salitasyon ek meyer swe Prezidan Ramkalawan ek pep Seselwa avek Lerwa Salman bin Abdulaziz Al Saud, Prens Eritye e pep Larabi Saoudit e reafirm langazman Sesel pour ranforsi respe mityel e korperasyon ant le de pei. Anbasader Moumou in osi rankontre bann reprezantan senior Minister Zafer Etranzer pour diskit fason pour ranforsi lyen bilateral e osi ranforsi korperasyon ki egziste avek latansyon partikilye lo vwayaz e tourizm e osi eksplor bann nouvo domenn partenarya. Sa ti Madanm Bouquet, parey bokou nou i konn li. E se la osi ki nou bilten tanto i terminen. Mon dir ou mersi pour latansyon. Bonswar e pas en bon wikenn.